Nos dirigimos a este populoso sector puerta de la ciudad capital, donde el tráfico producido por los vendedores de alimentos, puestos reservados para el alquiler, basura y uno que otro hueco impide el cómodo tránsito de las personas que hacen vida en Catia. Este hueco ubicado en el sector Los Flores tiene más de 15 días de haberse intervenido. Sin embargo, los habitantes de la zona esperan una respuesta inmediata para poder reabrir el paso. Continuando nuestro recorrido, observamos el fuerte tránsito producto de la gran cantidad de personas a pie y en vehículo que se desplazan en el lugar. Sin embargo, tratamos de buscar el factor que hace que su tiempo lo deje en estas calles. Bueno, estamos aquí en la calle Colombia. A esta hora son las 11 en punto. Vamos a la altura ya de Plaza Sucre. Lo reconozco por los edificios que están por allá, que retrasan, si estás apurado, en llegar a la avenida Sucre. Vamos a ver cuánto nos tardamos en llegar a la avenida Sucre. Los huecos y la basura. Este último pudimos constatar que es recogida por las personas encargadas del municipio Libertador, pero aprovecharon la oportunidad de pedir más colaboración de las personas que hacen vida laboral en estas calles. Horrible. ¿Qué le dirías tú a ellos para que ustedes no estén cayendo en esto? ¿Qué mensaje le darías? O sea, que recuperen varios puntos. Se eliminen unos cuantos puntos. Continuando nuestro camino, evidenciamos el peligro que las personas y los vehículos pueden sufrir por no dar una atención inmediata. ¿Cómo está? ¿Esto tiene cuánto tiempo? Eso está desde el domingo de la semana pasada. ¿Y quiénes han venido para acá? Se vinieron el domingo, eso se abrieron el domingo, dejaron eso abierto. Y no ha pasado nada. No ha pasado más nada. Y no ha habido accidente, nada, no se ha ido carro. Hasta ahorita no, gracias a Dios. No es peligroso eso, pues no, tienen que bordearlo. Entonces lo que esté así, entonces la gente, aquí lo que se forma en la cola y buscan los canganazos que nunca faltan. Pero en la noche todo es... En la noche esto es un proceso. Y aparte que las luces también están apagadas, que eso está... Claro, es un boquetón. Ahora le pregunto, ¿eso no ha pasado accidente ahí? ¿No se ha caído un carro, una moto de noche? Que no. No, y ustedes no ponen nada ahí o ellos no pusieron nada ahí para evitar eso. Piedra, pero se llevan las piedras. También los vecinos se están quejando de este poste. Dicen que han ido a la electricidad de Caracas. La electricidad de Caracas le dice que es CanTV. CanTV dice que es la electricidad de Caracas. Esto según la información de algunos vecinos. ¿Cuál es el peligro de esto? Que si le termina de caer en la casa, entonces puede pasar un accidente no deseado. Bueno, y esto es lo que está pasando aquí en la segunda avenida de la calle Ecuador en Catia, ¿no? Habitantes reclaman no hacerse la vista gorda y atender estas necesidades antes que se agrave la situación. El llamado a las autoridades competentes a solucionar las diferentes problemáticas de la principal zona popular del oeste de Caracas. Luis Ugas, La Noticia.